Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وتجعل الحزن إذا شئت سهلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد. Ikhwani wa akhwati fillah azani Allah wa iyyakum. Insyaallah pada kesempatan kali ini kita akan menyambung pelajaran kita yaitu teori tajwid ya. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, hari itu sampai kemana ya? Muka surat yang keberapa untuk latihan nih? Untuk buku latihan. Sebentar. Mad lazim harfi ini sudah. Oke. Nah, insyaallah sekarang kita akan mempelajari tentang hukum-hukum tertentu ya yang ditetapkan dalam bacaan hafs an Asim dengan cara atau tariq asy-Syatibi. Jadi ada beberapa ketentuan khusus atau ada beberapa hukum tertentu yang terdapat dalam ilmu tajwid dalam riwayat Hafs an Asim tariq asy-Syatibi. Ya. Oke, sila buka muka surat yang ke-43 ya. Muka surat 43 buku latihan 42 nih. Ya, oke. Muka surat 43 ya. Jadi ada beberapa hukum tertentu yang ditetapkan dalam bacaan Hafs an Asim tariq asy-Syatibi ya. Jadi di sini ada beberapa ketentuan bacaan atau hukum tertentu di mana hukum ini ditetapkan dalam bacaan Hafs an Asim. Dan ini tidak ada dalam tidak dijelaskan secara khusus dalam ilmu tajwid. Namun hukum tertentu ini juga perlu dipelajari oleh kita karena bacaan kita itu mengikut bacaan Hafs an Asim tariq asy-Syatibi. Nah, bacaan kita ya. Oke. Perhatikan ketetapan berikut. Oke. Di sini yang pertama adalah jadi di sini menjelaskan tentang kalimat-kalimat dalam Al-Qur'an di mana kalimat tersebut mempunyai bacaan khusus ya menurut bacaan Hafs. Menurut bacaan Imam Hafs dari Asim tariq asy-Syatibi. Bagaimana apa saja tentang hukum bacaan tersebut ya. Jadi yang pertama adalah huruf sin yang terdapat pada huruf shad dalam perkataan yang bergaris di bawah ini. Jadi ada huruf shad yang dibaca huruf sin ya. Ada beberapa kalimat di mana kalimat tersebut terdapat huruf shad, tetapi huruf shad tersebut dibaca huruf sin. Ya, dibaca huruf sin yaitu yang terdapat dalam perkataan wayabsutu ya, wayabsutu. Ini sudah diperhatikan. Jadi yang dimasukkan adalah kalimat wayabsutu. Kalimat ini. Oke, di sini dalam penulisannya adalah huruf shad ya, huruf shad wayabsutu, wayabsutu. Huruf shad.
Akan tetapi di sini as-sad di sini dibaca huruf sin ya. Jadi dibaca su bukan su. Wa yabsutu. Sasisu bukan wa yabsutu ya. Bukan wa yabsutu, bukan bunyi sad tetapi dia bunyi sin. Jadi perkataan wayabsutu dibaca wayabsutu ya. Ini dalam riwayat atau dalam bacaan Hafs. Jadi Imam Hafs ketika membaca kalimat ini membaca wayabsutu, bukan dibaca wayabsutu. Nah ya. Oke, jadi macam mana cara kita membaca? Oke, kita langsung membaca. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Man dzalladzi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu lahu adhafan katsira. Wallahu yaqbidu wa yabsutu wa ilaihi turja'un. Ya, jadi dalam perkataan wayabsutu dibaca wayabsutu, bukan dibaca wayabsutu. Ini dalam ketentuan atau dalam bacaan Hafs ya, dalam bacaan Hafs. Jadi sad dibaca sin. Ya, wayabsutu artinya wayabsutu di sini adalah menahan ya, menahan. Oh, bukan menahan tetapi melapangkan, meluaskan. Sedangkan perkataan yakbidu maknanya menahan atau ya menahan. Yakbidu menahan, kalau wayabsutu meluaskan atau membiarkan ya. Tetapi jadi di sini dibaca wayabsutu. Nah, jadi ini salah satu ketentuan yang ditetapkan dalam bacaan Hafs. Secara khususnya dalam ilmu tajwid ini tidak dijelaskan ya. Secara khususnya karena ilmu tajwid itu hanya mempelajari tentang apa namanya makhrajul huruf, sifat huruf, sifat-sifat aridhah dan sifat-sifat yang lain ya. Oke, kemudian yang contoh yang kedua. Contoh yang kedua ya. Oke, contoh yang kedua ini dalam perkataan basṭah. Nah, dalam perkataan nih, kalimat nih. Jadi basṭah ini dibaca dengan sin yang mati, dengan sin sakinah, ya. Jangan dibaca dengan huruf shad sakinah. Jadi cara membacanya adalah basṭah. Basṭah, bukan basṭah. Bukan dibaca basṭah. Jadi oke, kita baca A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Oke, silakan antum boleh dengarkan. واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد قوم نوح وزادكم في الخلق بسطة بسطة بس سا بسطة bukan belsطة ya, jadi ini bunyi huruf sin. Perkataan belsطة ini as-sad yang mati ini dibunyikan ke dalam huruf sin ya, dalam huruf sin. Ini dalam riwayat Hafs. Ya, dalam riwayat Hafs an Asim Tariq Asy-Syatibi. Nah, jadi ketika Hafs membaca perkataan ke dalam huruf sin, basṭah. Kemudian sekarang kalimat yang bergaris di bawah dibaca dengan bunyi shad. Nah, sedangkan dalam perkataan bimusaytir ya, shad di sini tetap dibaca shad. Ya. Atau huruf shad di sini dibaca dengan huruf shad. Jadi macam mana cara membacanya? Lasta alaihim bimusaytir. Lasta alaihim bimusaytir. Jadi perkataan shad di sini tetap dibaca shad, ya, tetap dibaca shad, tidak dibaca dengan sa. Ini tetap dibaca dengan shad. Jadi kalimat bergaris di bawah ini dibaca dengan bunyi shad. Oke, kemudian di sini lagi ada catatan lagi, ada ketentuan lagi, ya, ada ketentuan lagi di sini. Dan harus dibaca dua wajah.
yaitu dengan cara membunyikan huruf shad dan sin pada perkataan yang bergaris di bawah ini, yaitu yang terdapat dalam perkataan al-musaytirun. Nih. Jadi di sini perkataan musaytirun ini boleh dua wajah. Boleh dua bacaan. Boleh dibaca musaytirun, boleh juga dibaca musaytirun. Ya. Jadi macam mana cara membacanya? Itu cara kita membaca adalah am indakum khazainu rabbika am humul musaytirun. Kalau shad, ya, kalau dibaca dengan huruf shad, musaytirun. Kalau dibaca dengan sin, am indahum khazainu rabbika am humul musaytirun. Am humul musaytirun. Jadi shad di sini dibaca dengan sin. Jadi dalam lafaz ini boleh dua wajah ya. Boleh dibaca musaytirun, boleh dibaca dengan musaytirun. Kalimat ini terdapat dalam surah At-Tur ya. Surah At-Tur ayat yang ke-37 ya. Ayat yang ke-37. Jadi musaytirun ini boleh dua wajah, shadnya boleh dibaca dengan huruf shad atau boleh dibaca dengan huruf sin. Musaytirun, musaytirun. Nah, jadi ini ketetapan yang sudah ditetapkan dalam bacaan Hafiz an Asim Tariq Asy-Syatibi, ya, Tariq Asy-Syatibi. Jadi kalau kita lagi membaca Quran kemudian kita menjumpai perkataan musaytirun ini, jadi boleh dibaca dua wajah, shad atau sin ya, shad atau sin. Oke. Mana lagi ya? Ada soalan Ustaz. Oke, sila. Tafadhal. Ni apa? Saya tak apa faham ya Ustaz. Yang atas okey, yang bawah ni, yang dalam surah Al-Ghasyiyah tu. Yes, Al-Ghasyiyah. Ayat Yang ke-22. bimusaytir. Yes, bimusaytir. Dia kata kena baca dengan shad kan? Dengan shad ya, dengan shad. Ya, tapi dia tak ada apa-apa tanda. Kan kalau tak ada apa tanda tu semua kena baca shad. Apa sayang ini diketengahkan? Oh yang ni ya? Untuk yang ni. Okey. Untuk yang ni lasta alaihim bimusaytir ni sebenarnya kalimatnya agak sama dengan musaytirun. Jadi untuk musaytir ini shadnya ini tetap dibaca shad. Nah, sedangkan untuk musaytirun, ini bukan musaytir ya, tapi musaytirun ini shadnya atau kalimat ini boleh dua wajah dalam huruf shad. Boleh dibaca dengan huruf shad atau boleh dibaca dengan huruf sin. Kalau hanya dalam perkataan bimusaytir, ini hanya dibaca dengan huruf shad, tak boleh dibaca dengan sin. Ini dalam riwayat Hafiz an Asim. Kalau ditanya sebabnya, kenapa di sini hanya dibaca dengan shad? Wallahu a'lam. Tak tahu sebabnya macam mana. Ya. Maksud musaytir tu sama perkataan tu. Iya, maksudnya sama, artinya sama. Cuman kalau musaytir di atas ini adalah mufrad, kalau musaytir di bawah ini adalah bentuknya jamak. Jadi yang di bawah ini boleh dua wajah. Kalau yang di atas ini yang bentuk mufrad ini, bimusaytir ini dengan satu bacaan saja, yaitu musaytir. Nah. Terima kasih, Pak. Nah. Jadi kita tinggal memberi tanda lah. Jadi kalau dalam surah Al-Ghasyiyah ini ayat yang ke-22 ini musaytir hanya dibaca dengan huruf shad saja, tak boleh dibaca dengan huruf sin. Sedangkan untuk al-musaytirun dalam surah At-Tur ayat yang ke-37 ini dia ada dua wajah. Boleh kita membaca dengan huruf shad, boleh kita membaca dengan huruf sin. Jadi macam mana cara kita mengingat? Kita ingat dengan perkataannya. Yang pertama di atas ini dengan bentuk mufrad. Kemudian yang kedua ingat nama surah. Di musaytir ini terdapat dalam surah Al-Ghasyiyah ayat yang ke-22. Jadi cara membacanya adalah asli ya, asli. Dia dibaca dengan huruf shad tanpa diganti kepada huruf sin. Sedangkan yang kedua untuk musaytirun ini kalimatnya jamak terdapat dalam surah At-Tur ayat yang ke-37. Jadi ini boleh dua wajah, boleh dibaca dengan huruf shad atau boleh juga kita baca dengan huruf sin. Nah, ini yang ditetapkan oleh Imam Hafiz an Asim riwayat Asy-Syatibi.
Nah, kalau Anda ditanya, kenapa sebabnya ini Ustaz? Kenapa untuk musaitir ini diletakkan di sini? Ya? Kan hanya dibaca dengan shad. Wallahu a'lam. Ya, wallahu a'lam. Mungkin oke, mana tadi? Oke. 43, 44. Oke, sekarang 44 nih. Oke, sampai di sini mungkin ada soalan lagi yang berkaitan dengan ini hukum tertentu nih. Nah, jadi untuk saya jelaskan lagi ya, untuk perkataan ia bersutu ya. Perkataan ia bersutu kita harus mengingat nama surah dan ayat ya. Untuk perkataan wayab bersutu tadi yang pertama tadi ya, ini terdapat dalam surah Al-A'raf ayat yang ke-69. Jadi wayab sutu. Jadi kalau ada orang bertanya, wayab sutu ini dibaca yab sutu ke atau yab sutu? Karena di sini ada tanda sin. Ya. Jadi di sini wajib dibaca dengan sin. Wayab sutu. Bukan wayab sutu. Ini bukan dua wajah ya, tetapi satu wajah saja. Dibaca dengan sin. Ini dalam riwayat Asy-Syatibi. Dalam riwayat Hafiz an Asim Tariq Asy-Syatibi. Wayabsutu dalam surah Al-A'raf ayat yang ke-69. Nah, begitu pula dalam surah bukan dalam surah Al-A'raf ya, surah Al-Baqarah ayat yang ke-245 untuk wayabsutu. Sedangkan dalam surah Al-A'raf ayat yang ke-69 adalah bastuh. Bastuh. Nah, jadi perkataan bastuh ini kena diingat. Ya, jadi apabila kita membaca surah Al-A'raf ayat yang ke-69 ini ada perkataan bastuh. Hurufnya yang kedua adalah huruf shad, tetapi shad di sini dibaca dengan huruf sin. Jadi cara membacanya adalah bastuh. Nah, diingat nih, diingat suratnya, kemudian diingat kalimatnya ya, kemudian diingat kalimatnya. Sedangkan tadi untuk musaitir ini hanya dibaca dengan shad yang terdapat dalam surah Al-Ghasyiyah ayat yang ke-22. Sedangkan untuk al-musaitirun ini ada dua wajah bacaan, boleh dibaca dengan huruf shad, boleh dibaca dengan huruf sin. Ini terdapat dalam surah At-Tur ayat yang ke-37. Ya. Oke, silakan. Siapa yang mau mencoba nih? Siapa yang mau mencoba nih dua ayat? Lasta alaihim bimusaitir dan juga ayat berikutnya am 'indakum khazainu rabbika am humul musaytirun. Sila siapa yang mau membaca? Mau berlatih boleh? Saya cuba ya Ustaz. Sila boleh. Bismillahirrahmanirrahim. Lasta alaihim bimusaitir. Yes. Oke, yang kedua. Am indahum khazainu rabbika am humul musaitirun. Oke, tadi itu bunyi shad. Kalau dibunyikan sin? Oke. Am indahum khazainu rabbika am humul musaitirun. Ya, musaytirun. Jadi inilah faedahnya kita belajar ilmu tajwid. Ya. Jadi kalau kita ada orang baca musaitirun dibaca musaitirun, kalau kita ada ilmu kita tidak mudah menegur orang lain. Ya. Karena musaitirun ini dalam riwayat Hafiz ada dua bacaan. Shadnya boleh dibaca sin atau juga boleh dibaca dengan shad itu sendiri. Ya, makanya ini penting hukum tertentu dalam riwayat Hafiz. Ini banyak nanti ada imalah, ada ismam. Makanya kita ini yang perlu kita belajar lah, insyaallah taala. Oke, kemudian kita selanjutnya pindah ke berikutnya. Oke, sekarang nih. Ini perlu lagi nih. Ini perlu diperhatikan nih. Nah, ini penting bagi kita nih. Di antaranya lagi ada beberapa ketentuan bacaan lagi dalam riwayat Hafiz an Asim Tariq Asy-Syatibi. Sekarang nih
dibaca dua wajah, ya, yaitu boleh dibaca dengan baris di atas dan baris di hadapan pada huruf dhad dalam kalimat berikut. Ada beberapa kata, ya, ada beberapa perkataan di mana perkataan tersebut, ya, huruf awalnya boleh dibaca baris fathah, boleh dibaca baris dhammah, ya, boleh dibaca baris hadapan atau boleh baris di atas. Terdapat dalam perkataan dha'fan dalam surah Ar-Rum ayat yang ke-54. Ya, ini terdapat dalam satu surat saja, yaitu ayat yang ke-54. Ya. Jadi perkataan dha'fin ini boleh dibaca dha'fin. Ya. Perkataan dha'fin di sini, ya. Di sini boleh dibaca dha'fin. Jadi dengan baris dhammah atau baris hadapan. Jadi boleh dibaca dha'fin atau dha'fin. Begitu juga dengan dha'fan. Dha'fan, dhadnya dibariskan fathah, atau boleh juga dibaca dengan dha'fan. Dha'fan. Ya. Oke. Dalam ayat yang ke-54 surah Ar-Rum. Macam mana kalimatnya? Macam mana ayatnya? Ayatnya ini. Cuma terdapat dalam satu ayat saja. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Allahu alladzi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwatan ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبا يخلق ما يشاء وهو العليم القدير. Oke, perhatikan nih. Ini yang ana baca tadi itu semuanya berbaris fathah. Dhad di sini berbaris fathah. Kemudian dhad yang kedua yang terdapat dalam dha'fin berbaris fathah. Ini ada 3 tempat, ya. Ada 3 tempat dalam satu ayat. Kemudian yang ketiga adalah dha'fan. Nah, nih. Jadi dalam satu ayat yang ke-54 dalam surah Ar-Rum ini ada 3 kalimat yang sama, di mana 3 kalimat tersebut huruf awalnya adalah dhad. Jadi huruf dhad di sini boleh dibaca dengan baris dhammah atau baris fathah. Ya. Allahu alladzi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin. Dhad fathah semua. Dha'fan yang ketiga fathah. Jadi 1, 2, 3. Ini fathah semua nih. Nah, jadi dha'fin, kemudian dha'fin yang kedua, kemudian yang ketiga dha'fan ini boleh dibaca dhammah. Boleh dibaca dhammah. Jadi macam mana cara membacanya? Yaitu Allahu alladzi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwatan thumma ja'ala min ba'di quwwah ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبا يخلق ما يشاء وهو العليم القدير. Ustaz, soalan Ustaz? Ya. Okey, kalau kita membaca mengikut kedudukan perkataan tu, kalau lepas mim tu mesti jar kan Ustaz? Boleh kita baca campur dua-dua sekali ke? Yang satu kita kasrahkan, yang kedua kita fathahkan. Nah, tak boleh. Kalau nak baca fathah, dibaca fathah semua. Kalau nak baca dhammah, dibaca dhammah semua. Walaupun kedudukan dia min depan min tu jar kan? Jar majrur. Yang mana? Min dha'fin. Yes, min dha'fin. Ya, betul. Tapi kita kena baca min dha'fan. Ya, yang mana? Yang pertama sekali tu Allahul ladzi khalaqakum. Ya, betul. Min dha'fin. Min dha'fin. Yes. Min dha'fin. Dia min dha'fin kan? Lepas tu kita terus membaca thumma ja'ala min ba'di dha'fin jugalah, pasal min lepas min ba'di, lepas tu ba'di, lepas dia kasrah lah kan?
No, yang ni untuk summa ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan, ini dha'fan bukan dha'fin. Min Dalam- ba'di quwwatin dha'fan wa syaibah. Dalam Berubah tulisan pada ni dot. bawah kan? Dha'fin. Bukan yang ni dha'fan, memang dha'fan ini adalah maf'ul. Dha'fan ni bukan dha'fin. Yang ketiga ni. Yang dha'fin ni hanya dua. Tak, yang kedua Dha'fin ni, yang kedua lepas mim ba'di dha'fin kan Oh. Ustaz? Yes, min ba'di dha'fin ni. Betul. Pasal mengikut kedudukan dia pun patut dha'fin lah kan? Mengikut kedudukan dia. Ya, Dan ya, yang ya. ketiga tu mengikut kedudukan dia patut dha'fan lah kan? Ya, dha'fan. Jadi Tapi kalau kita baca campur ni dha'fin, ni dha'fan tak boleh ya? tak boleh. Jadi kalau nak baca fathah di awal ni, contoh Allahul ladzi khalaqakum min dha'fin, adnya dibaca fathah, maka adad yang kedua ini juga dibaca fathah, adad yang ketiga juga dibaca fathah. Okey, ini khusus pada ayat ini saja, pada surah Untuk ini. ayat ini saja. Untuk surah Ayat ini ini saja. pada surah ini. Okey. Betul. Jadi kalau kita nak baca contoh ya jangan dicampur ya. Contoh kalau yang dicampur. Allahul ladzi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin. Ini tak boleh. Ya. Okay. Jadi tetapkan jika nak baca dalam harkat fathah, dalam harkat di atas, maka semua di harkat atas semua. Udhatnya harkat atas semua. Yang dha'fin yang kedua ni baris atas, kemudian yang ketiga dha'fan ni juga harkat di atas, harkat fathah. Kalau mau baca dhamma di awalnya, yaitu pada perkataan dha'fin dibaca dhu'fin, maka udhat yang kedua juga dibaca dhu'fin. Kemudian udhat yang ketiga ni dibaca dhu'fan. Nah, seperti itu. Boleh memilih lah, tetapi jangan dicampur. Nah, itulah. Nah, larangannya adalah jangan dicampur. Boleh kita memilih antara dhamma dengan fathah. Mana kalimat yang mau kita baca, sila boleh kita pilih. Ya. Nak tanya, Dhamma dan sebagainya. Nah, Ustaz saya nak tanya, ya. dalam resam Usmani, dia dah Ya. siap-siap baris atas semuanya. Ada baris atas ya. Semua baris atas. Memang Semua. huruf yang domah tu memang tak ada di resam Usmani. Ya, kan? memang tak ada. Memang tak ada. Memang tak ada lah. Jadi kalau kita tak nampak pun, kita masih boleh baca di baris atas Boleh. lah. Yes, boleh. Terima kasih Ustaz. Ya, boleh. Ya, boleh. Ya, boleh. Ya, kenapa tak diletak dua baris sekali dalam penulisan Mushaf Utsmani? Ya, mungkin itulah untuk menghindar supaya orang tidak confuse dan sebagainya kan. Cuman kalau kita sudah mengetahui tentang ilmunya, boleh kita praktekkan. Boleh kita praktekkan dan boleh kita jelaskan kepada orang yang mendengar bahwasanya untuk perkataan dha'fin yang terdapat dalam surah Ar-Rum ayat yang ke-54 ni ada dua bacaan ya. Untuk huruf dhatnya ya, boleh dibaca fathah, boleh dibaca dengan dhammah. Dan catatannya adalah jika mau membaca harakat fathah pada huruf dhat ni, maka semua dhat dibaca fathah. Tak boleh dicampur. Kalau mau baca harakat dhammah pada huruf dhat, maka dibaca dhammah semua. Saya ulangi lagi ya. Saya ulangi bacaan yang fathah. الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبا يخلق ما يشاء وهو العليم القدير. Ini harkat fathah atau baris di atas. Sekarang yang baris hadapan atau dhammah. Allahul ladzi khalaqakum min dhu'fin thumma ja'ala min ba'di dhu'fin quwwatan thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fa. ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبا يخلق ما يشاء وهو العليم القدير. Nah, ini saja ya. Dha'fan yang terdapat dalam surah Ar-Rum 54 itu saja, dalam satu ayat saja. Adapun dalam ayat yang lain seperti khuliqal insanu dha'ifa, tak boleh kita baca khuliqal insanu dha'ifa, tak boleh. Ya, hanya satu ayat saja dalam surah Ar-Rum ayat yang ke-54.
Silakan antum boleh praktekkan supaya tidak hilang ilmu ini. Oke, sila siapa yang mau praktek ayat ini dibaca dengan baris dhamma pada perkataan dhafin. Siapa yang mau baca silakan. Bagi yang belum pernah belajar mungkin first time mendengar penjelasan ini. Bagi yang belum bagi yang belum belajar sebelumnya. Ini mungkin first time mendengar tentang ketentuan dalam riwayat Hafiz riwayat Hafiz an Asim Thariq Asy-Syadibi. Sila yang mau baca nih dalam harkat dhamma. Ada yang mau baca? Kalau tidak ada yang mau baca, ana sambung. Oke. Nah, ini penjelasannya ada di bawah nih. Antum boleh merujuk penjelasan di bawah nih. Nih. Ya, penjelasan boleh dibaca dengan baris atas seperti min dha'fin, min ba'din dha'fin, dha'fa. Ini penjelasannya. Atau boleh dibaca dengan baris hadafan, yaitu baris dhamma, yaitu min dha'fin, ya, min ba'din, min dha'fin, atau min dhu'fin, kemudian dhu'fan. Ini Ustaz. ini ya. Adakah makna dia berbeza bila kita kata dha'fin dengan dhu'fan? Dia punya maksud dia bila kita menggunakan baris dhammah atau fathah ni. Sama, maknanya sama. Tak ada yang beza. Ya. Ya. Ustaz, Ada yang kalau beza. kita ambil ayat yang ketiga kata summa ja'ala min ba'di quwwatin. Dia kata summa kemudian selepas Allah menjadikan dari dari kekuatan strength menjadi lemah balik. Iya. Jadi lemah balik tu bukan daripada dia bukan maf'ul bih ke Ustaz, objek daripada ja'ala. Iya, betul. Tapi kalau kita baca semua kasrah, kita semua baca kasrah, dia jadi dah lain lah kan? Kasrah, apanya yang kasrah? Kalau kita bacakan zofan kan, kalau kita tak baca zofan, kita baca zofin. Bukan. Untuk yang ini dalam ayat ini yang kita bahas, yang kita jelaskan adalah huruf dhad. Ya. Baris Betul lah. huruf Zofan saja. tu ayat yang ketiga, zofan yang ketiga tu. Oh, yang ini. Okey, yang ni kan? Yang arum yang 30-54 tu kan Ustaz? Iya, betul. Dia datang daripada ja'ala menjadikan kan? Menjadikan dia lemah. Iya, betul. Okey, yang Cik Ustaz ni macam mana? Apa yang mau ditanyakan ni? Jadi soalan dia, kalau kita baca dengan bawah, apa makna dia boleh. jadi? Apa jadi kepada Boleh. makna? Tak boleh dibaca bawah. Ini sudah Al-Quran, tak boleh kita rubah. Memang dia kuatin dha'f. Misal Ustaz kata tadi semua kita baca ikut sama kan? Bawah-bawah, atas-atas kan? No, yang ana maksud pada huruf dhad saja. Bukan semua kalimat dha'fin ini dirubah, tidak. Betul, Yang ana maksud ni huruf dhad sahaja. Huruf dhad. Jadi dhad baris sahaja. pada Oh, dhad. dhad sahaja. Yes, Okey. dhad sahaja. Dhad sahaja. Okey. Ini yang ana maksud. Jadi yang dimaksud dalam ayat ini adalah ketentuan atau baris yang terdapat dalam huruf dhad saja. Huruf dhad sahaja. Okey. Dia huruf dhad. Okey. Yang tiga ni dha'fin, kemudian dha'fin yang kedua, kemudian dha'fan yang ketiga ni dhadnya boleh dua wajah. Boleh. Ya, okey. Boleh seperti itu. Ini sebagaimana yang dibaca oleh Hafiz. Jadi Imam Hafiz itu ketika membaca ni dia membaca dha'fin dan dha'fan. Seperti itu. Nah, itu saja. Bukan kita merubah ni untuk mengkuatin dha'fan, kalau ini memang Okey. Nah. Nah. Sila mungkin ada yang ni lagi mau bertanya lagi, ada soalan lagi sila. Ustaz, yang dha'fin kalau kita berbuat baris dhammah, dia membawa makna beza ke dengan kita baris apa? Sama. Tak ada beza. Sama. Ada beza. Makna sama. Baik. Terima kasih. Makna sama. Ya, baik. Terima kasih. Sama. Sebab ini ayat Pasal dia huruf depan saja kan? Ya, pasal dia huruf depan saja.
Adapun apabila dha'fin ini huruf depan ini dibariskan kepada dhammah, makna tetap sama. Dia bermakna kelemahan. Ya, sebab ayat ini menjelaskan tentang penciptaan manusia, di mana manusia itu diciptakan dari sesuatu yang lemah. Kemudian setelah lemah Allah ciptakan dia menjadi kuat. Nah, setelah kuat Allah kembalikan lagi dia menjadi lemah. Nah, seperti itu. Nah. Dalam tafsiran ni siapa ni yang Al-Jalalain tu, yang bahasa Inggeris pun ditulis dalam tu loh. Red S dibaca sebagai dafin ataupun duf. Duduk ya. Dhamma atau fathah ya. Dalam tafsir Al-Jalalain. Al-Jalalain. Nah, boleh refer nanti ya. Dalam dia bagi explanation dia kan, dia bagi keterangan dia kan. Dia menambah keterangan tu, dia kata baca red S daf dal DA apostrophe F ataupun DU apostrophe F. Betul sekali. Berarti itu adalah riwayat Hafiz ya. Jadi boleh ini kita boleh praktekkan ya. Jadi bagi yang belum tahu, bagi yang sudah tahu ini boleh dipraktekkan ya supaya ini tidak hilang, dan bagi kepada siapa yang tidak tahu boleh kita ajarkan. Tapi kalau senang Ustaz, kita ikut apa yang tertulis di dalam Al-Quran juga. Semua ada fathah kan? Okey. Ya. Sebab fathah itu lebih ringan daripada dhammah. Betul. Kalau dhammah kita masih memoncongkan dua bibir. Betul. Kalau fathah senang aja. Min. Kemudian ada nih lagi. Kemudian setelah itu ini ada catatan yang keberapa? Yang keempat ya. Yang keempat, kalau tak silap yang keempat 1, 2, 3, mana tadi itu? Ini catatan tadi 1, 2. Oke, berarti ini catatan yang ketiga ya. Sekarang ini yang keempat. Ini penting lagi bagi kita nih. Oke, yang ini sekarang harus dibaca dua wajah ya. Jadi ini boleh dibaca dua wajah dengan ibdal serta mad. Ya, ini yang pertama. Jadi dibaca ibdal yang pertama, yang kedua atau tashil, dibaca tashil. Yaitu pada perkataan al-ana. Pada perkataan ini al-ana, kemudian Allahu, kemudian yang ketiga adalah az-zakaraini. Ini ada 6 tempat. Ada 6 tempat kalau tak silap, ada 6 tempat. Oke. Jadi pada perkataan al-ana, Allahu, ya, kemudian az-zakaraini, ini ada dua wajah. Boleh kita pilih. Wajah yang pertama itu dibaca dengan ibdal. Ya, dibaca dengan ibdal serta mad. Maksudnya apa ibdal? Ibdal itu adalah, oke, saya jelaskan dulu ya. Sejak dulu. Oke, di sini. Al-ana Allahu az-zakaraini. Ini disebut dengan maddul farq atau mad farq atau mad lazim kalimi al-mukhaffaf. Mad lazim kalimi al-mukhaffaf, al-ana Allahu az-zakaraini, mad lazim kalimi al-musaqqal. Ya. Oke. Sekarang Anda bahas dulu nih. Oke. Untuk al-ana ini ada dua wajah. Yang pertama boleh dibaca ibdal. Maksud ibdal adalah, oke, di sini ada dua hamzah. Yang pertama disebut hamzah istifham. Ini disebut istifham. Hamzah istifham. Ya. Hamzah istifham. Hamzah untuk bertanya. Untuk A yang pertama.
Yang kedua adalah al-ana. Al-ana ini disebut adalah hamzah wasal. Ya. Hamzah wasal atau alif wasal. Jadi al-ana ini ada dua hamzah. Saling bertemu. Yang pertama a di sini disebut hamzah istifham. Kemudian hamzah yang kedua adalah terdapat pada perkataan al-ana. Al-ana ya, al-ana. Yang mana alnya di sini adalah al-ta'rif. Oke, kemudian sekarang untuk perkataan al-ana di sini boleh yang pertama itu diibdalkan. Maksudnya adalah hamzah yang kedua ini diganti dengan alif. Al-ana diganti dengan mad, bukan alif, diganti dengan mad. Ya. Ya, jadi alif yang kedua ini alif wasal diganti kepada alif mad. Ya, alif mad. Alif huruf mad, alif huruf mad. Jadi apabila dibaca ibdal, maka cara membacanya dibaca panjang. Jadi macam mana cara membaca panjangnya? Yaitu dibaca 6 harokat. Jadi caranya adalah al-ana. Ini bacaan ibdal. Yang dimaksud bacaan ibdal adalah hamzah wasal atau hamzah yang kedua diganti kepada alif mad. Ya, kepada huruf mad alif. Menjadi al-ana. Itu yang pertama. Sama juga dengan Allah. Asal dia adalah Allahu. Ya, asal dia Allahu. Allahu hamzah yang pertama ini disebut dengan hamzah istifham. Menanyakan, adakah? Yang pertama ini disebut dengan hamzah istifham. Kemudian hamzah yang kedua adalah disebut hamzah wasal atau alif wasal. Maka alif yang kedua ini atau hamzah wasal yang kedua ini diganti kepada alif mad. Ya. Setelah diganti kepada alif mad maka menjadi panjang. Jadi cara membacanya adalah dibaca panjangnya 6 harokat. Jadi macam mana cara membacanya? Yaitu Allahu. Ya, ini cara yang pertama ya. Masih cara ibdal sama dengan al-ana tadi. Masih cara ibdal. Jadi hamzah yang kedua diganti kepada alif maddiyah. Ya, kepada huruf mad alif. Kemudian contoh yang ketiga pada az-zakarain. Asal dia adalah az-zakaraini. Az-zakaraini. Jadi hamzah yang pertama ini disebut hamzah istifham untuk bertanya. Adakah? Ya. Sedangkan az-zakarain ini di sini ada alif ada hamzah wasal ya. Ada hamzah wasal atau alif wasal yaitu a. Nah, ini disebut dengan hamzah wasal. Maka ya alif yang kedua di sini yaitu alif wasal ini diganti kepada alif maddiyah. Makanya itu disebut ibdal mengganti karena hamzah wasalnya diganti kepada huruf mad. Maka akan menjadi panjang. Jadi cara membacanya dibaca dengan 6 harokat. Ya, dengan mad isbah ya, dengan mad yang sempurna yaitu 6 harokat. Jadi macam mana cara membacanya? Apabila ini dibaca dengan ibdal yaitu az-zakarain. Az-zakarain 6 harokat. Ya, 6 harokat. Jadi untuk al-ana, Allahu, az-zakaraini, ketiga kalimat ini cara membacanya ada 2 wajah. Ya. Yang pertama sudah dijelaskan tadi yaitu dengan cara ibdal. Hamzah wasal yang kedua ini diganti dengan alif maddiyah. Ya. Dan panjangnya adalah 6 harokat. Jadi ini sama dengan mad lazim kalimi ya. Dengan mad lazim kalimi. Yang panjangnya adalah 6 harokat. Karena pada asalnya ini juga disebut dengan mad lazim kalimi atau julukannya adalah maddul farq, mad farq ya. Jadi cara membacanya dibaca dengan 6 harokat.
Oke, saya ulangi lagi ya. Cara membacanya di sini. Ini yang pertama ya. Wajah yang pertama atau cara yang pertama. Cara yang kedua belum dijelaskan lagi. Oke, saya baca. Al-ana Allahu al-dzakaraini. Ini cara membaca yang pertama. Dibaca ibdal serta mat. Ini perhatikan. Dibaca ibdal serta mat. Nah, ibdal sudah dijelaskan tadi, yaitu mengganti hamzah wasal nih yang kedua nih, hamzah wasal yang kedua ini kepada alif maddiyah. Nah, ini cara yang pertama. Nah, sekarang cara yang kedua. Ya. Sekarang cara yang kedua. Cara yang kedua adalah yaitu dengan tashil. Ya, dengan tashil. Apa yang dimaksud tashil? Yaitu hamzah yang kedua nih, hamzah wasal nih, ini dibaca di antara hamzah dengan alif. Dibaca antara hamzah dengan alif yang disebut dengan baina-baina, 50-50 antara hamzah dengan alif. Ya. Jadi jadi untuk yang kedua nih, hamzah yang kedua ini boleh ditashil. Boleh ditashil itu maknanya adalah apa namanya? Sahala yusahilu, memudahkan, dibaca dengan mudah, ya. Jadi hamzah yang kedua ini dibaca dengan mudah, bukan dibaca dengan tahqiq atau dengan jelas. Tak boleh dibaca dengan tahqiq. Jadi caranya adalah hamzah yang kedua ini dibaca antara hamzah dengan alif. Macam mana cara membacanya? Al-ana. Yang kedua, Allahu. Allahu. Bukan Allahu, bukan Allahu. Jangan dibaca tahqiq. Hamzah dengan alif. Allahu. Yang kedua untuk az-zakaraini, az-zakaraini. Ada harokat Ustaz. Dibaca tasghir. Tak ada harokat dalam ni lah. Ada harokat, ada. Ya, tetap ada. Tak dengar Ustaz tak boleh. Dengan tasghir. Ya, macam hilang tapi ada. Dibaca dengan tasghir ya. Dibaca dengan tasghir itu maksudnya adalah antara hamzah dengan alif. Yes. Allah. Ini. Dan ini tidak ada panjang. Kalau dibaca tasghir tidak ada panjang. Kalau dibaca ibdal itu panjangnya adalah 6 harakat. Yes. Jadi saya ulangi lagi. Cara membaca perkataan al-ana Allahu az-zakarain ini untuk 3 kalimat. Ya, untuk 3 kalimat ini mempunyai 2 hukum bacaan. Yang pertama boleh dibaca ibdal, atau boleh kita mengatakan adalah mad lazim kalimi, boleh kita mengatakan seperti itu. Kemudian yang kedua adalah dengan cara mentashil, ya, dengan cara mentashil, yaitu membaca membaca hamzah wasal di antara hamzah dengan alif. Jadi cara yang kedua yaitu cara membacanya adalah al-ana Allahu az-zakaraini. Itu cara. Jangan dibaca dengan jelas seperti membaca al-ana Allahu. Itu bukan mentasil, itu membaca tahqiq. Ya. Az-zakaraini. Allahu ini salah. Al-ana ini pembacaan salah. Jadi cara membaca tafsir yang betul adalah al-ana. Jadi ayat kedua ini di antara hamzah dengan alif. Al-ana. Jadi tak boleh zahirkanlah bunyi hamzah asal tu Ustaz. Kenapa? Tak boleh dizahirkanlah bunyi yang kedua. Tak boleh dizahirkan. Tapi cepat. Jadi gitu. Yes. Kita baca cepat. Allah. Al-ana. Al-zakarain. Seperti itu. Ya. Supaya ada soalan tak untuk ni? Untuk di sini kita refer buku kita ni sekejap ya. Bentar ya. Saya nak ini dulu.
Kita tengok dalam buku catatan kita. Okey, sebentar ha. Nota 103. Berapa tadi? 103 rasa saya. 103. Buku saya lah Ustaz. Buku rujukan tajwid yang Buku rujukan tajwid ini di sini dijelaskan huruf lafzul A. Berapa tadi? Page berapa? buku surat 103 ada tunisi bacaan ibdal dan tashil. Yes, 103. Tapi saya belum dapat lagi. Ni ada ni. Bukan 82. Mungkin Ustaz punya buku lah. Saya punya buku 103 yang warna maroon. Okey, sekejap 82 Ustaz. Buku kami 82. 82. 82 kan? Ya. Ilmu belajar, ilmu tajwid. Itu 82. Yes. 82. Okey. Di sini ilmu tajwid. Saya tak ada buku ni kok. Yang tak ada buku ni kena belilah. Okey, ni. Kita merujuk pada buku hukum bacaan hafaz Tariq Syatibi yang ke-6. Kalimat berikut ini harus dibaca dua wajah. Ya, sama ada dengan ibdal, yaitu bacaan dengan tetapan hukum mad 6 harakat, ya, atau dengan bacaan secara tasil, yaitu memudahkan sebutan bunyi hamzah di antara bunyi hamzah dan alif. Jadi untuk al-ana, okey, harus dibaca dua wajah dengan ibdal serta mad atau tasil pada perkataan ini. Jadi al-ana, Allahu adzakara ini nampak semua ya, boleh nampak ni. Ini terdapat dalam untuk al-ana ini ada dua tempat. Ini perhatikan. Untuk perkataan al-ana ada dua tempat, yaitu dalam surah Yunus ayat yang ke-51 dengan ayat yang ke-91. Ini ada dalam satu surat. Untuk al-ana terdapat dalam surah Yunus ayat 51 dan ayat 91. Ini berarti cuma ada dua tempat lah. Senanglah untuk kita mengingat. Jadi kalau kita membaca surah Yunus, pasti kita akan menjumpai perkataan al-ana. Jadi untuk membaca al-ana di situ ada dua wajah, boleh kita baca dengan ibdal atau boleh kita mengatakan boleh kita membaca dengan mad lazim. Boleh kita baca dengan mad lazim kalimah. Bolehlah kita katakan seperti itu. Kemudian yang kedua boleh kita membaca dengan tashil. Okey. Jadi kalau kita mau praktek al-ana yang dibaca dengan ibdal. Berarti kalau dibaca ibdal panjangnya 6 harakat. Jadi contoh dalam ini ya. Okey. Ini al-ana wa qad kuntum bihi tasta'jilun. 6 harakat. Al-ana wa qad kuntum bihi tasta'jilun. Kalau mau dibaca tashil sekarang bunyinya seperti ini. Al-ana wa qad kuntum bihi tasta'jilun. Al-ana wa qad kuntum bihi tasta'jilun. Semua. Kemudian sekarang surah yang kedua nih, ayat yang kedua terdapat dalam surah Yunus ayat yang ke-91. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Dibaca dengan ibdal. Ibdal serta mad. Al-ana wa qad asayta qablu wa kunta minal mufsidin. Itu kalau dibaca ibdal serta mad. Yang kedua kalau dibaca tasid al-ana wa qad, jangan dibaca al-ana. Walaupun kita mempunyai makhraj yang bagus, tapi untuk perkataan al-ana jangan sampai dibaca dengan tahqiq. Al-ana. Kita dari saking asyiknya, dari saking dari saking seronoknya membaca Al-Quran, al-ana wa qad asayta, itu salah. Jadi yang betul
الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين. Sekarang untuk perkataan Allah. Untuk lafaz jalalah Allahu ni terdapat dalam 2 ayat juga. Yang pertama dalam surah Yunus ayat yang ke-59. Yang kedua terdapat dalam surah An-Naml ayat 59. Ini perhatikan ya. Jadi untuk perkataan Allah hanya terdapat dalam 2 tempat sahaja. Ya. Yang pertama ya surah Yunus ayat yang ke-95. Jadi cara membacanya yang pertama dibaca ibdal serta mad atau dibaca mad lazim kalimi. Qul Allahu adina lakum. Saya ulang lagi. Qul Allahu adina lakum. Ini kalau dibaca ibdal atau mad lazim kalimi. Sekarang apabila dibaca tashil. Qul Allahu adina lakum. Qul Allahu adina lakum. Jadi yang kedua ini ditashil hamzah wasal. Yang kedua ini ditashil. Ya, sekarang contoh yang kedua dalam surah An-Naml ayat yang ke-59. Apabila dibaca ibdal dengan mad serta mad. Allahu khairun amma yushrikun. Ulang lagi. Allahu khairun amma yushrikun. Ini perhatikan. Jadi untuk perkataan Allah ini terdapat dalam 2 ayat ya, dalam surah Yunus ayat yang ke-59, kemudian dalam surah An-Naml ayat yang ke-59 juga. Sama nomor ayat-ayatnya. Oke, sekarang untuk perkataan al-dzakarain hanya terdapat dalam 1 ayat sahaja. Oke, kalau tak silap. Hanya ada dalam 2 ayat ya, ada dalam 2 ayat. Dalam surah Al-An'am ayat yang ke-143 dan ayat yang ke-144. Ya, untuk perkataan al-dzakarain terdapat dalam surah Al-An'am ayat yang ke-143 dan 144. Nah, macam mana ayatnya? Yaitu kalau dibaca ibdal dengan mad. Qul adzakaraini harrama amil unsayain. Ulangi lagi. Qul adzakaraini harrama amil unsayain. Ini kalau dibaca ibdal ya, atau dibaca mad lazim kalimi. Sekarang kalau mau dibaca tashil, yaitu dengan cara memudahkan ya, atau mentashilkan atau membaca alif wasal, membaca hamzah wasal di sini di antara hamzah dengan alif. Qul adzakaraini harrama amil unsayain. Qul adzakaraini harrama amil unsayain. Jangan dibaca qul adzakaraini. Itu salah. Jangan dibaca tahqiq. Tapi dibaca tashil. Ini rujukan baca kita. sekali lagi Ustaz. Ada tu depan mula macam mana? Baca sekali lagi Ustaz. Qul Gimana? Baca tashil. Tashil. Nah, kalau dibaca tashil, qul adzakaraini. Yang pertama ni di hamzah istifham ini dia jelas, dibaca dengan jelas. Qul yang dibaca tashil adalah hamzah yang kedua. Jadi cara membacanya qul adzakaraini harrama amil unsayain. Oh, hamzah tu masuk kepada Zaila ya Ustaz? Yes. Qul az. Yes. Qul az. Kalau Allah tadi yes. Qul Allah gitulah ha? Masuk kepada lam ya. Iya. Qul Allah. Ada Allah situ. Ada Allah. Ada A-nya sikit. Baina ya. Baina al-hamzah wal alif. Di antara hamzah dengan alif.
Allahu, bukan Allahu. Yang kedua ini jangan dibaca jelas. Jangan dibaca qul Allahu, ini salah. Jadi cara membacanya qul Allahu. Qul Allahu adzina lakum, di antara hamzah dengan alif. Ini agak susah. Zah dengan alif, ya. Boleh insyaallah taala. Senang Ibdal Ustaz. Yang lebih senang Ustaz. Baca Ibdal lah senang Ustaz. Tak payah kita nak. Tak payah nak. Nak sebut Baca salah Ibdal lah lagi, senang. lagi susah. Makanya Ustaz, macam bunyi dia macam ni ke? Kita Ya. nak sebut ni macam kul kalau Yelah yang Ustaz, macam orang kata sabu garam tu Ustaz. Sikit kan banyak orang sikit Arab sikit. mesti senang Susah. Ustaz. ya. Ya, kenapa kita sebenarnya yang kita baca biasa adalah adzakar ini kan, kalau belum tahu ilmunya kan. Sekarang karena kita sudah tahu ilmunya, untuk adzakar ini ada dua bacaan saja, tashil dengan ibdal serta aman. Ada dua saja. Jadi macam mana? Bergantung kepada kita. Kalau kita lebih mudah membaca amat, dibaca amat saja. Berarti itu dibaca ibdal. Qul adzakaraini. Ambil yang paling mudah. Yang susah tinggalkan. Kecuali kalau kita mau boleh semuanya. Okey. Ya, boleh. Ya itulah, kita boleh pilih. Mau tashil ke, mau ibdal ke, dua-duanya adalah sama-sama. Ya, lidah dah keras dah Ustaz. Ya kalau lidah keras ni kena ni lah. Kena macam mana ya? Kena pakai Ibdal lah senang. Pakai ya. Kalau ibdal lebih senang, ibdal. Kalau tashil senang, ya tashil. Tapi yang paling kita gunakan adalah ibdal kan? Yang paling kita gunakan adalah ibdal. Senang sekali orang Melayu kot Ustaz. Ya, kenapa? Untuk orang Melayu lebih senang ibdal tu. Kalau orang Arab tu mungkin lebih senangnya. Kalau orang Arab, lebih orang yang sudah mempunyai sanad, orang yang belajar tajwid, bolehlah. InsyaAllah boleh. Kedua-duanya tidak ada kesulitan. Karena mereka sudah terbiasa. Nah, kalau macam kita ini, kebanyakannya adalah dia membaca amat. Membaca ibdal. Kalau tashil ni, takut salah nanti. Dibaca tashil, takut dibaca jelas semua. Ini. Kalau bukan dalam Al-Quran, kita sebutlah dengan jelas kan Ustaz. Macam Allah, kalau kita bukan cakap biasa saja. Cakap biasa. Kalau bukan Al-Quran, cakap biasa. Ya. Senanglah buat. Tapi kalau Al-Quran ada hukum tertentu. Makanya Al-Quran ini adalah istimewa, mukjizat. Dari segala aspek adalah Al-Quran adalah mukjizat. Dari melemahkan perkataan orang Arab, kemudian dari pembacaannya, ada tajwid, ada hukum ini dan sebagainya. Bayangkan Al-Quran itu dikaji dari beberapa atau bidang ilmu. Dari sains, dari hukum, dari hadis, dari tajwid, dan sebagainya. Itulah Al-Quran. Kalau untuk macam perbualan biasa, bahasa Arab biasa, boleh. Ini tak ada tashil, ada mad. Ya. A'anta talibun am ustadun. Contohlah. A'anta talibun am ustadun. Kita tak perlu membaca anta talibun am ustadun. Tak perlu. Karena itu bukan Al-Quran. Atau membaca anta talibun am ustadun. Tak perlu. Tak ada. Untuk Al-Quran sahaja. Naam. Oke, sampai di sini mungkin ada nih yang mau ditanyakan lagi. Oke, sekarang nih. Oke, kita kembali kepada buku latihan kita. Ini muka surat yang berapa tadi dah? Buku latihan nih. Buku latihan muka surat 45. 45 Ustaz. 45? Ya. 45. Ini sudah ya. Oke, sekarang ini oke, Anda baca saja. Anda baca saja.
Mungkin ada yang mau praktek untuk ayat yang satu nih. Surah Yunus ayat yang ke-59. Ada yang nak baca tak? Qul ara'aytum ma anzalallahu lakum min rizq. Satu orang saja jika maulah. Kalau tak mau ana yang baca. Sila. Saya cuba Ustaz. Saya cuba Okay. ayat yang kedua ya Ustaz. Qul Allah ni ya. Ya, yang ni qul Allah. Nak baca secara saya cuba yang tashil. Tashil. Okey, sila. Qul Allahu azina lakum am 'ala Allahi taftarun. Lagi, cuba lagi. Okey, saya cuba lagi ya. Okey. Qul Allah. Qul Allah. Kalau Allah itu jelas sangat ya. Ya, jelas sangat. Qul Macam mana? Qul Allah. Tak boleh. Qul Allah. Qul Allah. Tak boleh Ustaz. Tak boleh, tak pandai Ustaz. Qul Allah tak boleh Ustaz. Qul Allah. Qul Allah. Allah. Qul Allah. Kalau Allah itu jelas. Itu jelas ya. Jelas. Allah Ustaz. Macam mana? Qul Allah. Kita punya hamzah tu rendah sikit bunyi dia kan. Qul Allah. Hamzah yang kedua di antara hamzah dengan alif. Qul Allah. Qul Allah. Qul Allah itu Qul sudah di Allah. Kita punya, tapi kita rendahkan kedua tu kurang sikit lah. Qul Allah. Gitu. Di tashil. Dia kena rendahkan hamzah tu ke? Ya, kena rendahkan. Memang kena rendah. Allah. Qul Allah. Qul Allah. Allah. Yes. Qul Allah. Qul Allah. Qul Allah. Saya try. Okey, Naam, sila. Qul Allahu adina lakum. Ya, Naam. Boleh. Saya cuba Ustaz. Okey, sila. Qul Allahu adina lakum am 'ala Allahi taftarun. Naam. Okey, betul. Boleh. Jadi di antara dua Ustaz, antara baina antara tu sama dia kena bunyi sama kuat lah Ustaz. Ya. Bunyi itu untuk hamzah yang kedua ini adalah bainal hamzah wa bainal alif. Sama-sama kuat. Kalau tinggi rendah ya. Ya, rendah tak boleh kuat. Rendah tinggi sama kuat. Betul. Itu ke? Nanti coba kalau mau praktek ni cari dalam YouTube ni banyak. Cari yang versus bahasa Arab ya. Cari yang dari Arab. Jangan cari yang bahasa, boleh juga cari yang bahasa Melayu atau bahasa Indonesia boleh juga. Soalnya kalau kita mendengar Allah boleh lah. Tak boleh. Qul Allah. Okey, anda baca yang pertama. Qul ara'aytum ma anzalallahu lakum min rizqin faj'altum minhu haraman wa halalan قل الله أذن لكم أم على الله تفترون. لله وسلام على عباده الذين اصطفى والله خير أما يشركون. Yang ketiga, أَمَّا وَقَعَ آمَنْتُمْ بِهِ الآن وقد كنتم به تعجلون. Atau الآن وقد كنتم به تستعجلون.
keempat. Al-an qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin. Al-an qad asaita qablu minal mufsidin. Lebih baiknya dibaca ibdal sajalah. Ya, saya. Kalau saya kena ibda je Ustaz. Ibda tu lebih Ibdal lebih senang. ya, lebih senang. Hanya baca Kalau mat enam rasa salah baca pula. Betul. Daripada mengelakkan salah, baik saya baca ibdal. Nah, yang sekarang yang kelima. Tahu nih catatan yang keberapa nih? Yang kelima mungkin ya. Nah, ini sudah dijelaskan. Cuman anak-anak ingatkan kembali nih. Ya. Ya. Ain. Harus baca dua wajah dengan kadar 4 atau 6 harkat. Maksudnya adalah panjang boleh dibaca 4 atau panjang 6 harkat. Jadi panjangnya 6 harkat atau 4 harkat pada huruf ain dalam perkataan huruf muqatta'ah kaf ha ya ain shad. Jadi yang dimaksud di sini adalah huruf ain. Nah, karena semua nih kaf, ain, shad ini semuanya adalah mad lazim harfi kan mad lazim kalimah ini. Harfi. Yes, mad lazim harfi musaqqal ya. Untuk kaf mad lazim harfi muhaffaf, untuk ain mad okay. Okay, semua ini mad lazim harfi mukhaffaf. Mad lazim kalimah harfi mukhaffaf. Oke. Jadi macam mana cara membacanya? Saya baca dulu. Kaf ha ya ain shad. Ini ain apabila dibaca 6 harkat. Jadi untuk ain ini boleh dibaca 6 harkat, boleh dibaca 4 harkat. Jadi panjangnya ain boleh 6, boleh 4. Jadi saya ulang lagi yang 6. Kaf ha ya ain shad. Itu 6 harkat ainnya. Sekarang yang 4 harkat. Kaf ha ya ain shad. Jadi untuk ain ini panjangnya boleh 4, boleh 6. Terdapat dalam huruf muqatta'ah kaf ha ya ain shad. Dan juga dalam perkataan ain sin qaf. Ya. Oke. Contoh yang kedua. Dalam Selalu 6. Selalu kita pilih 6 kan ain tu. ya. Saya baca dulu. Hamim ain sin qaf. Ya, jadi ain ini boleh dibaca 6 harkat. Tadi itu saya membaca 6 harkat. Saya ulang lagi yang 6 harkat. Sekarang yang 4 harkat. Ain dibaca boleh dibaca 4 harkat. Ain qaf. Hanya perbaiki bacaan. Yang paling susah membaca adalah cara membaca huruf muqatta'ah. Terlebih lagi apabila huruf tersebut mempunyai hukum bacaan mad lazim harfi musaqqal. Nah, ini lagi susah, berat ya. Kaf ha ya ain shad. Ya, biasanya kalau orang nih kalau orang kalau first time orang itu disuruh baca huruf muqatta'ah, ya biasanya dia macam takut. Sebab dalam huruf muqatta'ah ini seperti kaf ha ya ain shad ni dia panjangnya 6 harkat. Jadi tak boleh, jangan sampai salah cara membacakan kaf dengan ain dengan shad. Harus tepat.
Kecuali dalam huruf ain boleh 6, boleh 4. 6. Ini untuk huruf ainnya boleh nih, boleh dijelaskan dah insyaallah. Faham semua. Okey, kemudian apa lagi nih? Sekarang catatan yang ke-6. Yang ke-6 ke yang ke-7? Wallahu alam. Okey. Wajib dibaca dengan izhar. Nun, yaitu nun ni boleh dibaca dengan izhar, bukan dengan idgham. Ketika wasal pada perkataan yasin, ya. Jadi perkataan sin ni dibaca izhar walaupun ia diwasal. Tak boleh dibaca idgham. Macam mana cara membacanya? Yasin wal Qur'anil Hakim. Jadi apabila yasin ni yang dimaksud nun yang terdapat dalam huruf sin ni. Jadi wajib dibaca izhar nun yasin ketika wasal. Jadi sini sin wal Qur'anil Hakim dibaca izhar. Jangan dibaca idgham seperti membaca Yasin wal Qur'anil Hakim. Ini apabila dibaca idgham. Sinnya dimasukkan ke dalam huruf waw karena nun mati bertemu dengan waw. Tidak boleh. Jadi nunnya sin kena dibaca izhar. Kemudian dalam perkataan nun wal qalami wa ma yasurun. Nunnya juga dibaca izhar apabila mau diwasal. Jadi cara membacanya nun wal qalami wa ma yasurun. Seperti itu. Paham semua ya? Insyaallah pahamlah. Insyaallah. Ya, boleh dibaca. Insyaallah boleh kita sambung pada minggu hadapan insyaallah taala, yaitu harus dibaca dua wajah dengan membuang huruf ya atau mengekalkan huruf iya ketika waqaf ya. Ini fama atani Allah. Ini penting nih. Ya. Ini penting untuk mempelajari ketentuan-ketentuan yang terdapat dalam bacaan riwayat hafaz. Sebab kebanyakan orang itu belajar tajwid, mereka berhenti apabila mereka sudah mempelajari makhraj huruf, sifat huruf, idgham bi gunnah, hukum nun mati, nun tanwin dan sebagainya. Apabila mereka sudah tamat belajar itu, mereka berhenti tanpa mempelajari ketentuan-ketentuan hukum dalam riwayat hafaz. Makanya bagi kita ini supaya kita ini luas pengetahuan ilmu tajwid kita, maka kita jangan kita ikuti pelajaran-pelajaran ini sampai habis insyaallah taala. Dan supaya bacaan kita dalam Al-Qur'an itu lebih sempurna lagi, lebih bagus, lebih baik dan sebagainya. Jadi kalau kita ada ilmu tentang ini, kita tak mudah menyalahkan orang lain. Seperti itu. Jadi kalau ada orang membaca az-zakarain, qul az-zakarain. Jadi kita tidak menyalahkan, oh bacaan kamu itu salah. Yang betul adalah qul az-zakarain. Padahal itu az-zakarain boleh dua bacaan, boleh tasydid dan boleh ibdal. Nah, hadza wallahu alam. Kalau ada kebenaran itu datangnya dari Allah, kalau ada kesalahan itu datangnya dari saya sendiri. Aqulu qawli hadza astaghfirullahal azim li wa lakum. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallama tasliman katsira walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.